Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Libtighai mardatillah wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nususul hadati hadal mu'allif asyah Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Habib Bakar As-Salim wa nususul hadati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nafa'ana bihim bi ulumihim wa barakatihim bi barakati wasyirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. As-samatu utawi kibab mertelaken tondo utawi tondo tanda-tandane al-ula kang awal. Tandane ahli tasawuf sing pertama iku al-ilmu ngilmu, iku al-ngilmu ngerteni ngilmu bil kitabi kelawan kitab suci Al-Qur'an was sunnati lan sunnah. Syarat paling utama adalah mengetahui Al-Qur'an dan sunnah, hadis-hadis. Kalau kita sebat ke belakang bahwa para ulama-ulama yang dinut oleh ahli sunnah wal jamaah, khususnya di bidang fikih kaya ini Imam Papat, ya. Madhab 4 kaya Imam Syafi'i, Imam Hambali dan saklintune. Ini memang terkenalnya kaya ahli fikih tok, padahal enggak. Imam Syafi'i 9 tahun atau 12 tahun itu sudah hafal Quran. Hadis-hadisnya juga banyak sekali yang hafal. Jadi syarat utama ahli tasawuf sama seperti itu, seperti yang dinut oleh madhab kita nih, bahwa ahli tasawuf yang dianut adalah Imam Hambali, Imam Junaid, gurune Imam Junaid niku gurune sinten Imam Ghazali. Al-Junaidi Al-Baghdadi. Jadi rujukannya kaya dene maring kitab ahli tauhid itu adalah Imam Asy'ari karo Imam Al-Maturidi. Nek fikih nggih Imam Syafi'i. Tapi memang modal utama istilahnya, dasar utama dalam bidang tasawuf, dasar utama dalam bidang ilmu tauhid, dasar utama dalam bidang fikih itu adalah kitab suci Al-Quran dan sunnah atau hadis-hadis junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Jadi bukan berarti Imam Syafi'i rapal Al-Quran, boten apal kecepal, tahu isi kandungannya, akhirnya menggali dari Al-Quran faedah kitab-kitab yang fenomenal seperti ya. Nah, Imam Ghazali narik tasawuf seperti kitab Ihya Ulumuddin kan gitu. Wa dzalika te mengkono-mengkono ilmu. Ngilmul kitab, ilmu bil kitab was sunnah iku aslut tasawufi, dasare ngilmu tasawuf. Dengan kata lain apa? Bahwa kitab suci Al-Quran dan sunnah-sunnah kanjeng Nabi, hadis-hadis kanjeng Nabi adalah pokok dari segala ilmu. Entah itu ilmu tauhid, ilmu fikih ataupun ilmu tasawuf. Idbidunihi krono tanpa ngilmul kitab was sunnah iku layum kinu ora mungkin, ndak mungkin. Kot ngan hale mesti, kot ngan kelawan mesti
Kotngan kelawan mesti apa husnul amali bagusnya ngamal. Apa husnul ngamali bagusnya ngamal perbuatan. Buah dari ilmu itu bukan pengetahuan. Buah dari ilmu adalah ngamal perbuatan. Nah, sudah ilmu ya diamalkan. Bukan buah ilmu ada gelarnya. Waduh, saya ini S2, S3, S10 barang akeh banget. Tapi tidak pernah diamalkan sama saja. Ilmunya tidak manfaat. Ilmu sedikit diamalkan, banyak diamalkan lebih baik. Walitisofulan persifatan. Walitisofulan persifatan bimuktado khitabillahi kelawan patrapane dawe Allah. Wa rasulihi lan utusane Allah. Wa rasulihi lan utusane Allah. Ujare nek apa jenenge tasawuf ge ora melu Al-Qur'an hati jelas melu nih. Karena aslinya dari Al-Qur'an. Kanjeng Nabi dua sifat qanaah, Kanjeng Nabi dua sifat sabar, Kanjeng Nabi dua sifat napa jenenge? Sedaya bengene ku. Kemudian anak keikhlasan barang itu adalah ilmu tasawuf. Itu di situ. Kanjeng Nabi nek salat khusyuk itu tasawufnya di situ. Cuma dipilah-pilah sini koyo-koyo ilmu tasawuf sendiri, hadis sendiri, Quran sendiri tidak. Balayum kinu balik ora mungkin. Balayum kinu balik ora mungkin apa mujarradatul amali meligine ngamal, melulune ngamal. Wal ittisofilan persifatan. Bukan ngamalnya satu itu enggak. Semuanya sumbernya Al-Quran, semua sumbernya Al-Hadis. Makanya naif sekali apabila orang tidak mau mempelajari tasawuf, tidak mau mempelajari fikih, tidak mau mempelajari tauhid, tapi langsung Al-Quran hadis. Maksudnya apa? Wong Al-Quran hadis itu isinya juga tauhid, isinya juga tasawuf, isinya juga ilmu fikih. Dengan riwayat-riwayat, dengan kisah-kisah yang ada dalam sisi Al-Quran. Fadlan apa maneh? Fadlan apa maneh ngan ayatima saking yento sampurno apa ihsanuhu ihsane wong apa ihsanuhu baguse wong. Fadlan apa maneh apa ayatima yento sampurno apa dzauquhu pangicipe wong apa dzauquhu pengicipe wong awit tahak koku utawa nyata awit tahak koku utawa nyata akan bihi kelawan daukun pengerosonan ini. Semuanya itu bergandeng dengan Al-Quran semuanya karena pusat keluarnya segala ilmu dari kitab suci Al-Quran terus cara nafsir Al-Quran lewat hadis-hadis kanjeng Nabi didukung oleh Nabi kan begitu urutan kesengatan Al-Quran hadis terus dawu-dawu ulama isma ulama itu para sahabat para tabi'in orang-orang yang terpilih oleh Allah memang dibuka hatinya mulanya anak istilah mukasyafah hatinya dibuka maka karangan-karangan beliau para alim ulama itu yang mengambil intisari dari kitab suci Al-Quran dan sunnah dan hadis ini ku tidak lekang oleh zaman ihya dari dulu sama sekarang kitab-kitab hadis yang disusun oleh Imam Bukhari, Imam Muslim itu di situ was bukalah nyukuping siro was bukalan nyukuping sirapan nau temen senai kelakuan iku layum kinu rakonga. Apa ayu jada yen to den temu. Apa ayu jada yen to den temu fi waqil ummati ing dalam fi waqil ummati ing dalam kenyataane umat. Al yauma ing dalam saiki
ing dalam dina iki apa sanadun sanad sahihun kang sahih muttasilun kang mutasil. Makanya tidak akan mungkin apabila kita niku kok mau mempelajari secara murni kitab suci Al-Quran dan sunnah-sunnah tanpa sanad, tanpa guru-guru yang sahih dan mutasil yang berurutan. Kita dengan Nabi jaraknya berapa tahun? Coba, bahkan sampai 1000 tahun apa ya? Udah ada apa dereng? 600 sekarang masih sekitar 800 lebih tahun apa ya? Udah ratusan tahun. Lah kok kita berani-berani memahami Al-Quran langsung? Baru itu wahyu dari Allah. Kita tidak tahu apa-apa, ilmu tata bahasa tidak tahu, nahwu shorof tidak tahu. Asbabun nuzul tidak tahu, kok berani bahasa Arab orang ngerti, padahal Al-Quran dengan bahasa Arabnya itu. Susunan bahasa Arab tidak tahu, rahasia-rahasia huruf-huruf Al-Quran, huruf-huruf aja tidak tahu, ya sudah, jelas sesatnya. Makanya ketika kita ingin mempelajari Al-Quran lewat guru-guru yang mutasil, umpama, ya, kula gurune umpama sinten Syekh Sarwani niku punya guru Syekh Huzin, Syekh Hayat, Syekh Huzin, terus Mbah Khalil Bangkalan, terus sampai tekan tabi'in para sahabat, terus Kanjeng Nabi niku lewat malaikat Jibril yang adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ini jenenge mutasil. Ya. Terus ora pedhot. Ya ora pedhot. Ngerti Al-Quran ayat ini cek dibuka Google, wah maknanya ini dengan menyebut asma Allah. Baknya apa, sinnya apa ndak tahu. Bacanya aja ndak tahu, aja maning arti isi kandungan Al-Quran secara sirri. Anak kita namanya khosoisul Quran, khususiyahnya Al-Quran. Dari hurufnya, dari susunannya. Secara ilmiah bagaimana, secara sains ya semuanya. Orang ngerti, ya, akhirnya sesat. Makanya saya contohkan, andaikan kalau boleh saya contohkan, walau alam ya, Al-Quran itu ibarat kopi, ya. Nah, kalau kita mau minum kopi, Al-Quran itu ibarat buah biji kopi yang masih di pohon. Larap gawe kopi kok metik langsung dari pohonnya, terus ndang dijer karo wedang panas. Kira-kira rasa kopi napa mboten? Ya rusak lah. Lah Al-Quran yang bijinya kopi itu oleh para sahabat, para alim, para ulama yang sudah mumpuni diambil, diplecai, ya, diplecai kulite, dipe, barang dipe niku gari di pene be berapa hari, setelah berapa hari dimasukkan ke pabrik, digiling, dicicip rasanya, dicampuri nopo men enak. Ya. Barang niku gari dikemas. Ya. Lah kita tinggal godok banyu, terus ngejar kopi tambah gula, enak diminum. Lah proses pembuatan kopi supaya enak diminum para alim ulama yang mumpuni. Makanya kita bisa mempelajari mana-mana Al-Quran ada tafsirnya, tafsir Jalalain. Bahkan kalau ingin sing hubungannya kalau tasawuf, ini dalam kitab Ihya itu banyak sekali Al-Quran yang tersisip di situ, yang dimanai oleh Imam Ghazali yang menerangkan tentang isi tasawuf di situ. Kan di situ, ya. Itu sudah ada. Kayaknya orang ngerti alif bata, wong alif bengkong berang ngerti alif bengkong sih nopo. Ya alif bengkong berang ngerti. Ini sumbernya langsung dari Al-Quran lah. Ini sing bahaya. Tapi sekarang gerakan-gerakan itu sudah mulai susut. Karena memang banyak sekali penyimpangan. Makanya kalau ahli sunnah kekeh bahwa kalau ingin mempelajari Al-Quran hadis itu harus sanadnya muttasil, harus berurutan dari guru-guru yang jelas, gurunya ke guru-gurunya sampai junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad. Sahihun muttasilun kang muttasil li qiraatin maring qiraah.
Membacanya saja mingkiro atil Qur'ani saking pira-pira bacaane Al-Qur'an Al-Karimi kang mulya. Wong bacaane tok bae kudu ana sanate. Sing mutasil. Makanya anak istilah qiraah sab'ah, ada 7 bacaan. Wala li tafsiri ahadin lan ora maring tafsire wong suci. Wala li tafsiri ahadin lan ora kedue tafsir wong suci minas sahabati sing sahabat wa tabi'in lan tabi'in. Walal kitabin lan ora maring kitab min kutubi tafsiri saking pira-pira kitab tafsir al mu'tabarati kang den wilang-wilang. Al masyhuri kang masyhur apa kitab mu'tabarah minal qur'i sak golongan. Asalisi kang telu al hijri kang basa hijri. Fama monggotai koran qoblau kang tetep ing dalam sadurunge asalis walali hadisin lan ora kedue hadis min ahadisi Rasulillah saking pira-pira hadis enjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aul kitabin utawa maring kitab ing kutubi sunani maring pira-pira kitab sunan. Kitab hadis napa nggih? Al mu'tabarati kang den wilang-wilang. Kal muwatta'i kaya dene min kutubi sunani saking pira-pira kitab hadis sunan, kitab-kitab hadis. Al mu'tabarati kang den wilang-wilang. Kam muwatta'in kaya dene kitab muwatta' li Imam Malikin kam muwatta'il Imam Maliki kaya dene kitab muwatta'e Imam Malik. Imam Malik kitab muwatta' yang tentang hadis-hadis. Wa musnadil Imami Ahmad lan kitab musnadil Imam Ahmad. Wa sahihaini lan kitab sahih loro Bukhari Muslim. Wa sunani lan pira-pira kitab kang nerangake hati al arba'ati kang papat. Wa ghairiha lan liyane kabeh. Wa ghairiha lan liyane kitab muwatta musnad Imam Ahmad sahihain ila akhiri. Walal kitab lan ora kedua kitab min kutubi fikih syariati saking pira-pira kitab fikih syariah al mutahharati kang den sucikaken lil aimmati kedua pira-pira imam al mu'tabarina kang den wilang-wilang kabeh mu'tabarah minal madhahibi fil madhahibing dalam pira-pira madhab al arbaati kang papat. Kabeh niku kitab sunan, kitab-kitab yang nerang tentang hadis, kitab nopo muwatta, kitab fikih, kitab nopo mawon. Illa antariki ahli tasawuf, angin saking dalane ahli tasawuf. Juga ahli tasawuf mereka ini. Karena keilmuan mereka niku mumpuni. Makanya Imam Ghazali niku ngendikaken. Jadi tolabul ilmi faridah. Mencari ilmu itu wajib. Kan begitu dawuhnya hadis kan bahwa mencari ilmu adalah hukumnya wajib fardu ain. Yang jadi pertanyaan ilmu apa yang wajibnya? Sing wajib niku ilmu nopo? Ayo. Di situ diterangkan bahwa ilmu faridah yang wajib ada 3. Yang pertama adalah ilmu tauhid, yang kedua ilmu fikih, syariah, yang ketiga adalah ilmu tasawuf. Fardu ain mah hukumnya. Itu di kitab Kifayah juga ada, Kifayatul Adqi ada. Sarai pun kitab Minhajul Abidin, ya, Sirajul Talibin juga ada. Imam apa jenenge? Al-Jamfasi namanya. Syekh Ihsan Al-Jamfasi, Syekh Ihsan bin Dahlan saking Jampes, ya, Kediri. Mensarai tentang kitab Minhajul Abidin namanya Sirajul Talibin. Wahada utawi kiki. Jadi para imam-imam niku karena kejernihan hatinya bisa ngarang-ngarang kitab niku. Ini kena orang bersih hati nih walah wis. Nyong siki ya umpama sekarang saya ngarang buku, walau bukunya kandel, launching naring hotel berbintang. Orang asing tuku, akhirnya dibagikan. Oh tetap orang asing maca. Waduh jare. Karena karangan kitab bisa naik
isinya dalam kitab itu bisa manfaat, ini harus ada unsur tasawuf. Kalau tidak ada unsur tasawuf, hatinya jernih, ora ikhlas, ora lillahi ta'ala, ini ora arep manfaat kitab ini. Bukunya buku kayak ngapa, bestseller lah. Dijuluki bestseller kan terbaik caranya ya. Malah ora kanggo gitu cara. Lah, para imam-imam dulu ketika makanya kitab-kitabnya sampai sekarang tidak lekang oleh zaman. Ini karena ada keikhlasannya. Makanya kitab-kitab sampai sekarang masih dibaca sebagai rujukan. Karena memang tidak pernah menyimpang dari kitab suci Al-Quran dan hadis-hadis Kanjeng Nabi Muhammad. Itu di situ. Karena yang menjaga Allah, Al-Quran yang menjaga Allah. Maka kitab-kitab yang mendukung ya dijaga juga. Alhamdulillah. Wahadal waqi'u utawi kiki. Wahadal waqi'u utawi kiki kedadian alladzi waqi' la yumkinu kang ora kongan. La yumkinu kang ora mungkin apa ingkaruhu ngingkari hadal waqi'. Iku dilalatun nuduhaken. La yumkinu iku dilalatun nuduhaken wadihatun kang jelas. Qati'atun kang mesti. Yen ahlat tasawufi temesne ahli tasawuf. Ahline wong sing bersiaken atine hum yo ahlu tasawuf. Iku hamalatun kang gowo. Niku hamalatun kang gowo wa hamatu ulumil kitabi lan kang jaga pira-pira ngilmune Al-Qur'an was sunnati lan hadis. Maka sudah menjadi dalil ya, yang nyata yang menunjukkan dan jelas paling mesti caranya jelas-jelas bahwa ahli tasawuf itu juga salah satu dari golongan-golongannya yang menjaga kemurnian kitab suci Al-Quran dan hadis. Itu begitu. Sikine umpama dulu boleh ngarang kitab kok garnya karena yang ngarang kitab nek ora di toko regane semiliat ora oleh digandakan saya penjara karena melanggar hak cipta wis toh kitabnya bukan 2 bulan 3 bulan wis hilang dari peredaran. Itu ada unsur X yang tidak akan bisa dianu. Yaitu unsur X-nya itu adalah keikhlasan ini. Nah, para ulama dulu kitab Ihya sapa sing arep nyetak ya ngono. Digandakaken jenengan digandakna dhewek rong truk ya ngono. Ndak ada hak cipta, enggak ada. Karena apa? Ilmunya karena manfaat itu menyebar. Semakin banyak orang yang membaca, semakin banyak orang yang mengamalkan isi kandungan kitabnya, maka semakin banyak pahalanya bagi orang yang mengarang kitab tersebut. Ini kan nanggalane duit nyongke ngarang kitab. Kene tak cetak 100, badine 1 juta. Nek tak cetak 200, 2 juta. Waduh. Makanya ora ulih ana sing motokopi nek ora izin karo nyong pengarangnya. Waduh. Karena mengkalkulasinya wis duit, kalkulasinya wis barang. Akhirnya ngene gua akhirnya wis ora manfaat lah intinya seperti ini. Nah. Kalau jadi nek paling wong-wong sing ikhlas malah beneran arep digandakna kula gandakan niku 1000 eksemplar monggo matur nuwun banget malah. Kan begitu malah. Malah dipajeki. Oh, nek ora izin nyong kudu bayar kok malah. Nah niki sing bahaya to mriki. Wa hamatu ulumil kitab was sunnah. Jadi secara tidak langsung menuduhkan bahwa ahli tasawuf adalah juga yang membawa dan menjaga kemurnian kitab suci Al-Quran dan hadis. Wa fiqhis syari'ati lal ilmu fikih syariah al mutahhirati kang suci apa fiqhus syariah. Qala Dawud Sabal Imam Abdul Karim Al-Qushairi fi risalating dalam kitab risalah Imam Qushairi. Wa qala Dawud Sapa Al-Junaidi Sabal Junaidu
Imam Junaid. Imam Junaid ki asalnya ke Jambi apa ya? Apa ke Riau? Hah? Ini kan Junaidi. Berapa? Mungkin bapaknya dulu, kelingan. Gurune Imam Ghazali adalah Imam Junaidi. Maka anaknya diberi nama Junaidi supaya seperti gurunya Imam Ghazali. Allahumma pados neko. Dijenengi Muhammad karena men kepengin keluberan asmo. Asmo karime Kanjeng Nabi Muhammad. Apik jenenge. Jeneng lahir anak lanang jenenge Pleki. Waduh. Waduh. Kayak kirik Pleki. Al-Junaid. Wa qala lan do sepal Junaid Imam Junaid gurune Imam Ghazali. Man uta sepane wong. Man uta sepane wong lam yahfad. Manutai sepane wong lam yahfad kang ora apal sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an Al-Karim kang mulya Al-Qur'an. Walam yaktub lan ora nulis sapa man al-hadis ing hadis. Jabela yaktadi mongko ora denut sapa man. Walam la yaktadi mongko ora denut sapa biman fi hadal amri ing dalam ikilah perkara. Nek bab nakas niki Imam Junaid guru Imam Ghazali. Lah wong arep ngarang kitab ora hafal Quran, ora ngerti isi kandungan seluk-beluk Al-Qur'an. Ora nulis hadis-hadis pisan sing bisa ndukung maring maknane Al-Qur'an. Yo dulu itu. Makanya imam-imam besar itu kecil-kecil sudah hafal, sudah. Tidak hanya hafal toh, tapi tahu isi kandungan Al-Qur'an. Kadang sekarang hanya hafal-hafal toh, mulane bahaya nek hafal toh. Mungkin sekarang tanda-tanda kiamat Al-Qur'an itu hanya di tenggorokan. Al-Quran hanya tenggorokan dihafal tok, tapi hatinya ora. Hafal Al-Quran tapi kelakuannya bukan Al-Quran. Karena tidak dalam hati, tidak menjadi tingkah laku. Itu seperti ini. Dulu syarat utama menurut Imam Junaid itu menghafal Al-Quran, isi kandungannya tahu, seluk-beluknya tahu. Jadi ketika dirinya mengarang menjadi mu'alif kitab, ini tidak melenceng dari kitab suci Al-Quran. Lian nangil mana apa tong ilate? Lian nangil mana krono mesti ilmu kita, para imam-imam besar niku. Hadai kita tasawuf, ilmu tasawuf itu. Karena ilmu yang carane ditemani nggih, cara menjadi fannya para imam-imam seperti Imam Junaid, Imam Ghazali niku. Hadai kita tasawuf iku muqayyidun. Den bundeli iku muqayyadun den bundeli apa ngilmuna ana dibundeli juga ana siman taleni ya kena dikat bil kitab kelawan kitab suci Al-Qur'an was sunnati lan hadis jenengan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Itu seperti itu. Jadi dari ngendikan Imam Junaid niki bahwa hamalat bahwa para ahli tasawuf adalah hamalah yang singgowo yang menjaga kesucian kitab suci Al-Qur'an. Jadi tahu isinya Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an itu isinya nggih tauhid, yo fikih, tasawuf, bahkan ilmu sains teknologi banyak sekali di situ. Dan sekarang kok ada yang menafikan ilmu tasawuf. Tasawuf ini pun tidak ada sebelah Nabi. Lu kan Nabi mempraktekkan tasawuf. Ikhlas itu yang dibahas tasawuf. Itu di situ. Ikhlasnya Kanjeng Nabi. Ya. Tawaduknya Kanjeng Nabi. Kan begitu. Loh kok malah menafikan ilmu tasawuf. Makanya orang seperti itu biasanya nggak punya akhlak. Akhlaknya nol. Karena tidak tahu kotor dan bersihnya hati. Biarpun mungkin orangnya pakaiannya seperti wali, mungkin hafal Quran, tapi karena Al-Qurannya ditenggorokan tidak sampai ke hati, maka itu berbahaya sekali. Sama seperti yang membunuh sahabat Ali Ibnu Muljam adalah hafal Quran, tapi karena ya swallow alam kan seperti ini, sampai membunuh mantu junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ini bahaya sekali. Makanya yang di kitab apa? Ihya, ilmu itu bermata dua. Bisa menjerumuskan, tapi juga bisa menyelamatkan. Nek ilmunya sudah didapat kok tidak diamalkan, nah ini menjerumuskan. Ilmunya mungkin gue penantang gue gagan tok, gue gelar tok, golet kedudukan, golet pangkat, golet jabatan. Ini ilmu sing berbahaya. Ilmu yang kedua ada ilmu yang manfaat, yaitu ilmunya itu bisa menjadikan orang itu mulia. Tidak hanya mulia di dunia, tapi mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di situ. Warwala cipta supaya Imam Qushairi fi risalati dalam kitab risalah Imam Qushairi aidon halimale padha karo dawuh sing awale Imam Qushairi niku. Waqala al-Junaid ya, dawuh ini. Bisa nanti kelan sanati Imam Qushairi nganil Junaid saking Imam Junaid ana temen Imam Junaid kala dawuh sapa Imam Junaid. Madhabuna utai madhab kita. Madhabuna utai madhab kita. Hadaya kita tasawuf. Hadaya iki yo bening akan maring hati. Orang itu bisa peka. Itu kan dengan hati nih. Temannya lagi kesusahan dia peka. Ini kan jenenge tasawuf nih. Hatinya peka. Yang secara syariat itu terserah. Tapi kalau dengan tasawuf hatinya peka. Hadau di tasawuf tazkiyatul qalb iku muqayyadun den taleni den bundeli den talani bi usulil kitab kelawan dasare kitab suci Al-Qur'an wa sunnati lan sunnah hadis. Waqala lan dawuh sapa Junaid ngilmu nate ngilmu kita hadau tasawuf iku musyidun den kuataken bi hadisi Rasulillah kelawan hadis enjang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aha wis tutuk apa dawuh Imam Qushairi. Wa uratil nekaken apa al-qaulatu pangendikan al-ula kang awal nganil Junaid saking Imam Junaid. Sapa al-Imamu Ibnu Rajabin Al-Hambali saking Imam Ibnu Rajab Al-Hambali kang bangsa Hambali madhabe. Fi jazaihi dalam kitab jazai Imam Ibnu Rajab. Bayanu fadli ilmi salafi. Rupane kang nerangaken keutamaane ngilmu salaf, ulama sing riyin. Ngalang ilmil kholafi ngereaken ing atase ngilmu kholaf yang kekinian darah. Wa Abul Faraji lan Ibnu Abul Faraji wa Abul Faraji Ibnil Jauzi fi talbisi iblis ing dalam kitab talbisi iblis nerangkan talbisnya iblisnya bahaya nih. Rasanya bener jebule ditalbis karo iblis janjane sesat. Nah, ini bahaya nih. Kita tidak merasa kalau salah padahal itu salah. Indonesia wong bunuh diri. Orang yang bunuh diri merasanya benar, padahal talbisu iblis umpama. Merasanya benar, membunuh diri lah. Tidak ada di Islam itu yang membenarkan bunuh diri. Ngebomnya nang jero masjid bisa umpama. Kan dulu ada di Cirebon itu, polisi lagi jamaah Jumatan membawa bom di samping lagi pada jamaah jeblok. Sing mati ya lagi jamaah. Bahaya. Jadi kitab ada yang menekan talbisu iblis. Jadi nek naring Imam Ghazali menerangkan dalam kitab Muqaddimah di awal-awal kitab Minhajul Abidin ada 3 golongan. Wong bener lakuannya bener, ya. Ngamal perbuatannya bener. Ana wong salah ngerasa salah, ini masih bisa diharapkan untuk taubatnya. Dan yang ketiga sing angel, wong salah tapi ngerasane bener. Dan iki sing bahaya. Wis salah tapi rasanya bener. Nek rasanya bener wis angel, kon tobat wis angel. Diomong ngerengkel wae. Ini iki bahaya. Nah ini diterangkan dalam Talbis Iblis kitabnya. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Dawuh Kanjeng Nabi man utahe sapane wong
yurid kang ngersaken sapa lagu salabi kelawan man khairon ing bagus. Ketika Allah menghendaki seseorang itu baik, baiknya. Sering kula aturaken, khairon di sini memakai nakiroh. Nakiroh itu secara umum, bukan al khairo. Nek al khairo ana ale niku makrifat. Makrifat itu tertentu siji tok. Jadi nek al khairo mungkin bagus nang dunia tok. Karena makrifat, atau al khairo nek tujuannya akhirat berarti cuma bagus di akhirat. Tapi ini tidak ada alnya. Pakai khairon tanwin. Tanwin sing niki sing nerangkan sing nunjukaken dateng kenakiroane. Kenakiroan apa khairon. Nakiroh niki maksudnya pripun? Nakiroh niki umum. Jadi ketika Allah mengendaki orang itu baik, baik itu di dunia ataupun baik di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, nang dunyane hasanah, wa fil akhirati hasanah. Ketika orang ini dikehendaki oleh Allah baik, baik itu di dunia ataupun di akhirat, maka orang tersebut yufaqihu mongko mahamaken sapa Allah iman. Orang tersebut dipahamkan fid dini ing dalam perkarane agama. Jadi ketika Allah mengendaki orang itu baik, baik itu di dunia maupun di akhirat, orang tersebut akan dipahamkan tentang perkarane agama. Perkara agama niku khairan kebagusan niku apik ya nang dunia nang apik, lho nang dunia ngerusak. Bunuh diri kono mateni wong, nah iki bahaya nih. Selalu mencaci maki orang. Ini berarti tidak bagus di dunia ini. Sedangkan Kanjeng Nabi kan rahmatan lil alamin. Pada muslimnya jelas apik Kanjeng Nabi. Karo non muslim, karo wong Yahudi, karo wong Kristen ya apik. Akhirnya akeh sing wong Yahudi karo wong Nasrani ku masuk Islam. Karo hayawan yo apik, ora tau dolimi hayawan, tidak tahu menyiksa. Karo tumbuh-tumbuhan juga seperti itu. Jadi rahmatul alamin semuanya. Makanya khairon di sini kebagusan. Ketika orang ini memang difahamkan tentang agama, itu dikehendaki oleh Allah untuk baik di dunia ataupun baik di akhirat. Ana sing lebih panjang maning khairon kebaikan di sini adalah kebaikan itu kebaikan dohiriyah dan batiniyah. Kebaikan dohiriyahnya juga kebaikan batiniyah. Kebaikan dalam ilmunya juga kebaikan dalam amal solehnya. Jadi ngilmu ramu ngilmu tok, tapi gandengannya diamalkan. Kan begitu. Baik tidak hanya dohiriyah tok, tapi juga baik juga batiniyah. Nah, manusia kan dua unsur. Unsur sing kasar yaitu dohiriyah, dan ana sing unsur sing halus yaitu batiniyah. Batiniyah ini loh sing kekuatannya, daya jangkaunya itu luar biasa. Sering kulaturakan yang daya jangkaunya akal pikiran dan hati. Seperberapa detik ini sudah sampai di matahari, sudah sampai di alam jagat raya. Jenengan ngeling-ngeling bintang atau ngeling-ngeling matahari. Tek, nang atine ngerti tek langsung tekan. Ini atine tok. Tapi awake meluncat 2 meter berapa bisa. Di matahari ora bisa. Kalau kasar itu terbatas. Jenengan pikirannya kok ratine nang kamar. HP ku wis kepurung ya. Gengko rampung ngaji ndang bladat melayu. Akal cepet. Kelingane cepet banget. Tapi awak sih nang kene baik, awak jadi nang kene baik. Ora bisa. Awak ini ndak bisa. Arab mengane melayu. Semenit, 2 menit. Ya nek lancar nek nabrak kesandung tiba mlebu rumah sakit artinya orang tidak tekan kamar. Kan begitu. Banyak rintangan. Durasi. Makanya jangan hanya mengandalkan panca indera tubuh kita. Kelola itu, hati itu dikelola. Nah, ini kekuatannya luar biasa. Dan inilah keimanan itu di hati ini. Dan ini bisa menjangkau alam jagat raya, tidak hanya alam dunia tapi juga alam malakut. Yaitu alam malakut, alam lain. Hati bisa bermimpi, bisa bertemu dengan
para wali, bahkan bisa bertemu dengan junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu begitu. Dan itu yang menggerakkan itu hati kan, tubuh ini. Rawang liwatakan ing hadis sopal Bukhari Imam Bukhari. Dadi nek Gusti Allah ngersakaken wong niku baik, maka orang tersebut difahamkan tentang agama. Agama secara menyeluruh loh nggih, bukan sebagian, tidak sporadis, tidak sebagian, tapi agama secara menyeluruh wong niku baik. Ya baik tauhidnya, baik fikihnya, baik tasawufnya, baik amal perbuatannya niku asline. Rawang riwayataken hadis sopal Bukhari Imam Bukhari wal Muslim al Imam Muslim. Qala dawu sopal Imam Abu Bakar Al-Adni Ibni Abdillah Al-Idrus daweh aro turukul haqiqati aro ningali sapa ingsun. Aro ningali sapa ingsun turukul haqiqati haqiqati ing pira-pira dalane hakikat. Saya melihat banyak jalan hakikat. Qalilan ingkang titik. Qalilan salikina wong kang padha ngambah ing dalan hakikat. Jalan hakikat itu banyak, tapi yang melalui jalan itu sedikit. Jadi orang yang ke jalan hakikat itu sedikit. Akake dalane dalan sing gebyar. Pengennya ya terkenal, kepengennya duitnya akeh, kepengennya ya ngalime ngalim, tapi ngamale moh. Nah, kadang kepengennya ya urip nang dunia sugih. Soleh, tapi nek soleh sugih, sapa meneh keturutan ya janjane mboten enten. Jadi sing salikin niku bener-bener ngambah dalan hakikat mesti titik. Siapa sing mboten ngakoni umat Kanjeng Nabi? Ngakoni kabeh nggih? Nggih. Tapi nek ngamal perbuatane kan kaya Kanjeng Nabi langka nomor sedidik, ya langka lah. Kanjeng Nabi nerima, Kanjeng Nabi niki, Kanjeng Nabi niki, Kanjeng Nabi sabar, Kanjeng Nabi berbuat baik kepada orang yang menyakiti. Karena kan sini. Jadi Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi ora diopo-opo. Lah kan ngaku senang karo Kanjeng Nabi tapi kepengine duwe apa? Apa? Mobilnya 5, ini kayak gitu, bojone 3 lah. Karepe kayak gue. Tapi apa daya tidak diperbolehkan? Wah. Karena seniku. Demennya karo Nabi ya, tapi kon tingkah lakunya seperti Nabi, enggak disit. Enggak disit. Orang mobil enggak disit, kudu duwe. Kan seperti itu. Dari Nabi ya. Jadi kabeh demen Nabi, ngakune kabeh Nabi. Tapi nek untuk seperti tingkah Kanjeng Nabi, kon tawadu, kon qanaah, kon sabar, kon anu. Hanya sedikit orang yang seperti itu. Kuat halan dadi. Apa kullu jahilin saben-saben kang bodoh bila syai'in kelawan tanpa siwiji-wiji iku yut'aiha. Ngaku-ngaku sapa kullu jahil ing dalane hakikat. Lah kebanyakan orang pada ngaku, wong-wong sing bodoh, wong ora sing ngerti pada ngaku bahwa saya ini ya termasuk mandan wali lah ya. Santri saya termasuk banyak. Ilmu saya wah banyak sekali ya. Apa kata ini kok. Ngaku-ngaku seperti ini. Ini wong bodoh malah dengan sini. Jadi ngaku-ngaku bahwa saya ini jalannya hakikat. Makanya kalau ada masalah datang ke saya. Insya Allah saya doakan. Akhirnya karena kepengin seperti itu, membeli pakaian seperti para wali, anggo jubah, anggo diposting, anggo udeng-udeng barang, alalala. Itu seperti ini. Ini jenenge adhakul jahilin bila syai'in sing ngaku-ngaku. Bila ilmin kelawan talmbong ilmu wa amalin lan ngamal. Ilmin si cetek wis ngamal. Wa amalin ngamal.
wa amalin lan ngamal. Iku muhalun muhal. Yartaqiha munggah sapa kullu jahil ing dalan hakikat tanpa ilmu dan tanpa amal, maka itu muhal untuk bisa meraih derajat tinggi sebagai jalan untuk menuju hakikat. Karena hakikat itu menjadi teman. Hakikat itu janjinya apa? Gampang. Jenengan duwe ilmu diamalkan, terus temenan yakinnya pun akan sendiri nyata mau. Sedidik terus. Wa qala lahu sapa Imam Abdurrahman ibni Muhammad As-Saqaf. Ya Syekh Abdurrahman ibni Muhammad As-Saqaf. Jalan kunya Sayyid Abdurrahman ibni Muhammad As-Saqaf. As-Saqaf. Kullu ilmin utawi saben-saben ilmu bilang ngamilin kelawan tanpa ngamal iku batilun batal. Ini kesalahan utama di situ. Kenapa kok banyak orang alim tapi kok ilmunya tidak manfaat? Kadang hatinya peteng karena memang ilmunya tidak diamalkan. Memang sulit. Kalau dawak ilmu ngerti, king gitu ngerti, tapi jarang lakoni dan itu. Mulane hatine peteng. Karena ilmunya tidak diamalkan. Pertama-tama niku. Makanya jadi jahilun mutanasik ya seperti ini. Wong bodoh tapi sing ahli ibadah. Akhirnya ngerasane wah nyong paling napa jenenge? Paling. Lah niki malah ahli ibadah tanpa ilmu lebih parah maning juga. Lah ini sebaliknya, ngilmun bila amal. Wis duweni ilmu ora gelem ngamalaken, ku batilun batal, ilmunya batal. Makanya arep anak profesor, doktor siapapun ngarang buku umpamanya. Tapi dia sendiri tidak mengamalkan ilmunya yang ada di bukunya. Dijamin nih bukunya itu tidak akan bisa bermanfaat. Iku batilun batal wa kullu ilmin wa amalin utai saben-saben ngilmu wa amalil amal. Bila niatin kelawan tanpa niat sing apik iku habaun kesio-sio. Kalau mencari ilmu sulit, mengamalkannya sulit. Sekarang nek kepengin munggah maning jenengan duwe ilmu diamalkan sudah. Tapi niatnya jelek. Nah, niki niatnya jelek. Bila niatin niat sing apik niku habaun kesio-sio, sia-sia. Ngilmune duwe diamalkan tapi ndak ada niat tujuan sing saya sia-sia. Kemudian nek kepen tinggi maning, maka niatnya kudu sing apik. Wis ngilmune ana diamalkan niatnya sing apik, tujuannya sing apik. Wa kullu ilmin ta saben-saben ngilmu wa amalin lan ngamal perbuatan, wa niatin lan niatnya sing apik. Wis komplit niki, ngilmune ana diamalkan niatnya juga apik. Bila muwafaqatin sunnatin. Ya. Kelawan tanpa nojogi sunnah Kanjeng Nabi iku mardudun den tolak. Tapi ternyata tidak pas dengan apa yang dicontohkan Nabi, ya mardud ditolak. Makanya jadi syarat-syaratnya banyak untuk mencapai derajat yang tinggi. Swakulu ilmin ta saben-saben ngilmi wa amalin lan ngamal wa niatin lan niat wa sunnati lan sunnah wis nyocoki pisan wis sudah nyocoki. Tapi bila warain kelawan tanpa wirai iku khusronun rugi itu no. Tapi tidak ada sifat wirai niku ya merugikan. Wirai niku napa? Wirai niku wedi banget kejeblos nang aring barang sing haram. Makanya menghindari barang sing subhat saja dihindari, apalagi yang haram. Warok. Kira-kira orang usah tinggalkan. Warok, wirai. Wirai itu adalah salah satu dari bahasan kitab tasawuf. Makanya sekelas Imam Ghazali, ngilmunya oke, mengamalkannya oke, usia, niatnya juga oke, sama judul Hujjatul Islam. Kemudian beliau juga tidak niku dari Kanjeng Nabi.
Akhirnya karena dia begitu menonjol zaman itu, dijadikan kodi. Bahkan dijadikan cara seniki juga dijadikan sebagai rektornya nopo jenenge An-Nidhamiyah kalau tidak salah. Kata saya, pasti intinya jadi wong terkenal. Jadi rujukan para alim, para ulama. Jadi rujukan para pejabat. Tapi barang dirasa-rasa, apa-apa kecukupan, apa-apa ini, apapun. Rasanya gerisih. Timbul wirainya yang luar biasa. Akhirnya langsung dia itu menyelinap koyo-koyo. Jadi tidak ada orang tahu, moro-moro hilang. Dia mengembara ke sana, ke sini, ke sana berapa tahun. Di dalam pengembaraannya adalah melahirkan karangan berupa kitab Ihya Ulumuddin. Tidak ada orang tahu di mana. Muhammad dia terus nangaring di tempat yang sepi, nopo tempat makom atau mangkon tempat itu sekarang. Orang masih ngerti. Zaman dulu juga tidak ada internet, tidak ada apa. Itu orang dalam yang kenal. Sampai akhirnya pulang ke tempat kelahirannya, kalau tidak salah terus atau ke Makkah ke Madinah nih. Sedo tempat waroknya keluar. Khusron, rugi atau tuno. Yuhsaten kuatiraken. Yuhsaten kuatiraken. Memang cobaannya wong alim kan seperti itu. Ngalim diamalkan, terkenal, akhirnya disanjung-sanjung. Jadi cobaan itu tidak hanya berupa sesuatu yang tidak mengenakan. Tapi cobaan itu kadang berupa sanjungan, dihormati. Rasanya akhirnya jadi wah mongkok banget. Jadi nang dinding dicium tangan nang dinding. Aduh, bahaya. Kalau tidak kuat, akhirnya ada ujubnya, merasa dirinya lebih tinggi orang lain. Yang juga riskan. Yukhsaten kuatiraken ngala sohibi ngatasi wong kang duweni kullu ilmin ngindal mako soti ay ngindal mako soti ing dalam wales-walesan wal muwazanati lan timbang-timbangan apa dahabuhu ilange kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in iku. Apa dahabuhu ilange kullu ilmin ilange kulung ilmin asamatu utawi tondo asalnya tukang kaping pindho. Iku ihtimamuhum uliye merhatikaken. Iku ihtimamuhun uliye merhatikaken. Uliye mentingaken atau merhatikakene sufiyin ahli tasawuf ulama sufi memperhatikan yang pertama kan tadi nopo bahwa ilmu dasar asalnya ilmu tasawuf dari kitab suci Al-Qur'an Sunnah. Terus yang kedua yang dipentingkan oleh para ahli tasawuf iku ihtimamuhum uliye mentingaken atau merhatikakene para ahli tasawuf bil qulubi lan pira-pira ati. Memang yang dianu hati. Nek fikih tujuannya dohiriyah. Tata carane ibadah, tata sholat, puasa, muamalah dan sebagainya, dagang sing apik pripun iku fikih. Tapi nek tasawuf memang fannya di bil qulub. Kepriye men atine resik, ora ana kotorane ati. Kotoran iki napa? Ana sombong, ana ujub, ana iri dengki. Wis niku. Men resik nek resik orang mung resik tok tapi diisi dengan sifat mahmudah, sifat sing dinuji. Napa? Pointene sabar, tawakal, kan mesti ikhlas, tawadhu. Bil qulubi lan pira-pira ati wa sifatiha lan pira-pira sifate ati, sifat sing sae. Wa malihalan pira-pira ngamale ati. Ati juga ngamal dengan niat, dengan tujuan iki. Niki juga ngamale ati. Wa tazyiniha lan maesine ati lil haqqi maring Allah kang hak subhanahu wa ta'ala kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah. Apa to ngilate ihtimamuhum bil qulubi, apa to ngilate kok ahli tasawuf niku kok mentingaken maring ati sifat-sifat dan sebagainya. Lianaha krana temen setuhune qulub. Lianaha krana temen hati niku iku mahallu nadrihi
panggonan uliye ningaline Allah kang hak. Karena Allah itu melihat hatinya dulu, hati. Padhalika te mengoro ihtimam iku muktadul ihsani. Padhalika te mengoro ihtimam mentingaken ati iku muktadul ihsani patapane makom ihsan. Karena emang ibadah makom ihsan. Islam wis, rukun Islam wis, rukun iman wis dari makomnya ihsan. Karena yang dibanding makomnya ihsan. Hati. Dan resik hati. Qala menglo dawuh sapa Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ihsan utawi ihsan, makom ihsan. Makom sing bagus. Iku antak budaya ento nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah. Kanaka kaya-kaya temen sine sira iku tarahu mirsani sira ing Allah. Makom ihsan adalah ketika kita beribadah nyembah maring Allah seperti kita melihat Allah. Ya, kata-kata melihat ini juga pakai ilmu tauhid yang tinggi. Jangan sampai jenengan kata-kata melihat itu hanya dengan maknani panca indera. Jangan samakan jenengan melihat mobil, kata-kata melihat niku dengan ka'annaka tarahu. Kanaka koyo temen siriku tarahu ningali sapa sing Allah. Berarti kata-kata ningali berarti ningali koyo dene ningali mobil. Jangan. Itu tarohu di sini meningalinya dengan ilmu tauhid yang tinggi. Kalau tidak, ya belum sampai, jangan. Artinya jangan maknai tarohu itu seperti melihatnya pancain indra. Failam takun mengkolaman ora ana sapa sira. Failam takun mengkolaman ora ana sapa sira ku tarohu mirsani sapa sira Allah. Tarohu tu tarohu ningali sapa sing Allah. Fainau mongko temen sing Gusti Allah iku yaro kamirsani sapa ling sira. Apabila kita kok nyibadahi ora tidak saran belum sampai belum bisa seperti melihat Allah, maka ketika kita ngibadah koyo rasanya kita niku selalu diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Seperti apa? Ini juga dengan ilmu tauhid yang harus dipelajari. Kalau enggak ya harus dipelajari. Rawang gerakan yati sepahmat Imam Ahmad wal Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim. Wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah ngan Abi Hurairah saking Abi Hurairah. Wa rawahu lan nyeritakan yati sepana sa Imam Nasai ngan Abi Hurairah saking Abi Hurairah wa Abi Darrin lan sampai Idar ma'an hale bareng. Rawang gerakan yati sapa Muslim Imam Muslim Abu Dawud Imam Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Waqala lan dawu Imam Tirmidzi, yo hadis iku hasanun hadis hasan. Sahihun kang sahih. Wa Nasai ulan Imam Nasai ngan Umar saking Umar. Wal ihsanu ta ihsan. Huwa yo ihsan, wong sing ihsan makom ihsan. Iku al-mufdi, wong kang nekaaken. Al-mufti kang nekaken ilal ma'rifati maring ma'rifat al-khossati kang tartamtu. Qala dawuh sapa Rasulullah jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha temen sene Gusti Allah iku layan duru ora mirsani sapa Allah. Iku layan duru ora ningali sapa Allah ila suwarikum maring rupa sira kabeh. Maring surah, maring rupa sira kabeh wa amwalikum lan maring pira-pira bondo sira kabeh. Gusti Allah ora ningali bentukmu kaya ngapa, panggo apa, bandamu kaya ngapa kaya ora. Walakin innama yanduru tetapi ini angin pesne ningali sapa Allah. Walakin innama yanduru tetapi ini angin pesne ningali sapa Allah ila kulubikum maring pira-pira ati sira kabeh. Ila kulubikum maring piro-piro ati sira kabeh wa a'malikum lan maring piro-piro ngamal sira kabeh. Tapi yang Allah lihat apa? Hatimu dan ngamal solehmu. Ngamal soleh itu kan berarti perbuatan, ngamal solehnya perbuatan baiknya
Yang kedua, niat di hatinya, batiniahnya ikut dalam ngamal soleh itu atau tidak. Jadi ngamal soleh dibarengi dengan hati yang baik, akhlak yang baik. Karena jadi orang mandeng pakaianmu kayak apa, mobilmu kayak apa, umamu kayak apa, bandamu sepiran, enggak. Nah, dilihat. Rawahu ngriakan ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad pa Muslimun lan Imam Muslim. Wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa Tailami lan Imam Tailami. Wa Tailami lan Imam Tailami. Qala Dawud sapa Imam Al-Ghazali Imam Ghazali fi Kitabil Munqidh ing dalam kitab Al-Munqidh fi dhalali minadh dhalali saking fi Kitabil Munqidh minadh dhalal saking kitab Al-Munqidh minadh dhalal. Rupane dawe Imam Ghazali, wa alim tulan ngerteni sapa ingsun. Wa alim tulan ngerteni silan ngerti sapa ingsun yen annatori qotahum. Annatori qotahum temen sedene dalane sufiyun. Annatori qotahum temen sedene dalane ahli sufi. Yakni nege sama Imam Ghazali, as-sufiyata ing kaum sufi. Kaum sing tujuannya bersihakan maring ati. Innama tatimu angin pesine dadi sampurno. Innama tatimu angin pesine dadi sampurno apa tarika tahum, anna tarika tahum niku. Bingail min kelawan ngilmu wa amalin lan ngamal. Jelas tahu sekali bahwa orang yang ahli tasawuf niku itu juga dengan didasari ilmu dan juga didasari dengan ngamal perbuatan. Makanya tadi di bab sebelumnya Imam Junaid mengatakan yang dimaksud dengan niku nggih ngilmun bingamal. Ya ngilmun ya dengan ngamal juga dengan niat yang baik. Terus cocok dengan sunnah-sunnah atau Al-Quran dan sunnah-sunnah Nabi. Kemudian juga mempunyai sifat-sifat warok kan. Syaratnya akeh. Wa kana lan ono apa hasilu ulumihim hasile pira-pira ngilmune sufiyah. Wa kana ono apa hasilu ulumihim pira-pira hasile ngilmune ahli sufi. Iku ana iku qat'a ngukbatin nafsi medot piro-piro kang ngalang-ngalangi nafsu. Patanazzuilan bersihingan akhlakia saking akhlake piro-piro nafsu. Qat'a ngukbatin nafsi medot piro-piro ngalang-ngalangi awak-awakan mawon awak. Nafsu bimana awak menati. Kot nganguk batin nafsi medot piro-piro kang ngalang-ngalangi. Medot ngalang-ngalangi awak-awakan ati jika bisa bimanati. Watana sulan bersihingan akhlakia saking piro-piro akhlake nafas almadmumati kang den wudu. Intinya nggih bahwa bisa membersihkan hati, menghiasi dengan akhlak-akhlak yang mahmudah sing pinuji, ngalahaken maring akhlak yang madmu masing dincelo sing den wudu. Wasifati lan pira-pira sifate nafas ini ati al khabisati kang jember kang olo. Ana sombong, iri dengki, tawadu, ujub, guang kabeh. Hatta yatawassola singgo hatta yutawassola. Hatta yutawassola singgo den gawe lantaran. Apa biha Tariqah dalane tasawuf. Den gawe lantaran ila tahliyatil qalbi maring bersihaken ati. Ila tahliyatil qalbi maring bersihaken ati. Kayak benar ya. Jadi nafsu bener nggih. Jadi kula wangsul malih
Kot nganguk batin nafsi medot piro-piro ngalang-aling nafsu watanasulan bersih ngan akhlake saing akhlake nafsu almatmu mati kang winodo. Nafsu niku mengajaknya ke sesuatu yang jelek. Wasifatilan piro-piro sisi nafsu al khobisati kang jember. Nafsu ya, nafsu mal nafsu. Hatta yutawassola sing den gawe lantaran apa biha thariqah ila takhliyatil qalbi maring bersihaken ati. Jadi nafsu mawon. Ngan wairillah saking liyane Allah taala, hale maha luhur sapa Allah. Wa tahliyati lan mais-maisi qalb, wa tahliyati lan mais-maisi ati bi dzikrillah kelawan dzikir maring Allah Subhanahu wa taala. Dengan nafsunya bisa dikendalikan, yang tabiatnya nafsu itu selalu mengajak ke kejelekan, maka bisa dikendalikan untuk selalu mendorong, selalu untuk berbuat kebaikan, yaitu dalane wong-wong ahli thariqah niku dengan untuk membersihkan hati. Nek wis atine bersih niku dibersihi min ghairillah, dibersih dari selain Allah. Terus diisi dengan bidzikrillah, dengan selalu zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Praktek nek zikir maring Gusti Allah nggih selalu menjalankan perintahnya Allah, menjauhi larangannya Allah Subhanahu. Nang dohiria itu seperti itu, tingkah laku kita seperti itu dengan akhlak yang baik dan hatinya selalu nopo bidzikrillah eling maring Gusti Allah. Jadi selalu menjalankan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Summa qala wa tuharu li anna akhassa khawasihim ma la yumkinu al-wusulu ilaihi wallahu alam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salam ala sayyidina Muhammadin anharu bil uqadu